Y otra recomendación, amigo, es este libro que está muy bueno, que se llama Suma Demoníaca, si no me equivoco. Suma Demoníaca, sí. Este libro es un libro hecho por la iglesia. De hecho, es el único libro que se creó en el siglo XXI. Se creó en el siglo XXI. Se creó en el siglo XXI y bueno, está hecho por la iglesia y es un manual de exorcismos. Fíjate a qué punto llegó ya la normalización del Vaticano. Sí. Fue hecho por José Antonio Fortea, libro. Y obviamente él es un sacerdote y él documentó, entrevistó y se vio con padres que realizaban exorcismos. Entonces, yo les recomiendo que lo lean porque al final del día sí es un manual de exorcismos que existe, pero lo que me llama mucho la atención y se me hace muy bueno es que te explica todo este lado de la demonología, sí. Te explica todo este lado de también enfermedades psiquiátricas, te enseña este lado de síntomas, qué es un exorcista, qué es un exorcismo, síntomas del exorcismo, qué pasa en el exorcismo, qué pasa con los demonios, qué son los demonios, qué son las interpretaciones bíblicas. O sea, es tan extenso porque al final del día yo creo que les voy a leer tantito nada más el índice para que lo chequen, qué son las cosas que lleva este libro, y no sé, la gente no lo tome tan así, no hablas de invocar demonios ni nada de eso, al contrario, es una información que te puede ayudar en algún momento, porque al final del día es conocimiento que se te da. Fíjate, el índice viene por varias secciones. Uno es Tratado de Demonología, que en estos capítulos viene la naturaleza demoníaca, la tentación y el pecado, que te explica más o menos qué es cada uno, el obrar del demonio en el hombre y en la naturaleza, cuestiones teológicas, cuestiones bíblicas, qué es el infierno, y vienen apéndices. Estos apéndices es la mística de la ciudad de Dios, el Leviatán y el demonio y las reglas de San Ignacio. Y luego ya hay otra sección que se llama Manual de Exorcistas. Aquí viene, en ese vienen capítulos que es la posesión, el exorcismo y el exorcista, que te explica más o menos la diferencia. La fenomenología demoníaca, qué fenómenos hay dentro de estos casos demoníacos. Y aparte, aquí está lo chingón, vienen casos que han pasado de exorcismos 100% reales. 100% claro, reales por el Vaticano. Sí, historias del exorcismo en el cristianismo, escala de grados de posesión e influencia demoníaca. Suplementos, y hay varios suplementos que son casos especiales de posesión, que yo creo que son casos que ya están bien cabrones. Legislación católica y la medalla de San Benito, que eso a mí se me hace bien interesante porque esa es una medalla de protección San Benito. Búsquenlo, investiguenlo, si no tienen, cómprenle, si tienen, qué chingón, porque es una protección demoníaca muy muy buena, la medalla de San Benito. De hecho hay una oración de San Benito que se las recomiendo a todos los seguidores, dicho sea de paso. Y hay otra última sección que es el mal. Aquí ya te habla sobre cuestiones sobre el mal, estética del mal, el mal y el cristianismo, cómo se relacionan, Rage y el mal, la ciudad de Dios y la ciudad del hombre, enfermedad psiquiátrica y vida cristiana, y cuestiones cuolibertales, creo. Entonces, y ya al último tiene su conclusión. Cabe destacar que este libro es un libro hecho por la iglesia, es un libro hecho por un sacerdote que se documentó, entrevistó y se visitó y estuvo en exorcismo. Sí, y cabe destacar que no es cualquier sacerdote.
No, no es cualquier sacerdote. No es cualquier sacerdote que sale de la orden del seminario. No, no, no. Aquí ya estamos hablando de un peso pesado del Vaticano que se preparó, que tiene formación, que tiene conocimientos de teología, de demonología, de todo. Y que lo que se me hace más interesante de este libro es que no hay un libro hecho antes. Es el primero.